Mai, mai, mai. Mai, ashã. Multsã anj trãiascã, multsã anj trãiascã, la multsã anj. Multsã anj trãiascã, multsã anj trãiascã, la multsã anj. Multsã anj trãiascã, multsã anj trãiascã, la multsã anj. Dar cine s-mai trãiascã multsã anj? Dar cine s-mai trãiascã multsã anj? Multsã anj, multsã anj, multsã anj, multsã anj. Nemi s-trãiascã multsã anj. Multsã anj, multsã anj, multsã anj, multsã anj. Nemi s-trãiascã. Shi cine s-mai trãiascã multsã anj? Pãrintsãlj s-trãiascã. Shi cine s-mai trãiascã multsã anj? Multsã anj, multsã anj, multsã anj, multsã anj. Shi nashi s-trãiascã. Multsã anj, multsã anj, multsã anj, multsã anj. Shi nashi s-trãiascã. Shi cine s-mai trãiascã multsã anj? Shi cine s-mai trãiascã multsã anj? Multsã anj, multsã anj, multsã anj, multsã anj. Florina s-trãiascã. Shi sora ta. Multsã anj, multsã anj, multsã anj. Florina s-trãiascã. Shi cine s-mai trãiascã multsã anj? Shi cine s-mai trãiascã multsã anj? Multsã anj, multsã anj, multsã anj, multsã anj. Pãrintsãlj s-trãiascã multsã anj. Multsã anj, multsã anj, multsã anj, multsã anj. Pãrintsãlj s-trãiascã. Shi cine s-mai trãiascã multsã anj? Shi cine s-mai trãiascã multsã anj? Shi noi, shi voi, shi tots ca noi, multsã anj, multsã anj trãiascã. Shi noi, shi voi, shi tots ca noi, multsã anj, multsã anj trãiascã. La multsã anj cu sãnãtati, s-vã dea Domnul tot ce dorits. Dzãli senine shi fericiri, la multsã anj s-trãits, la multsã anj s-trãits. La multsã anj! Lumea vali s-trãiascã. Da. Ia uite aici. Lupii, dacă au auzit, sunt specialiști aici? Nu. Eu sunt specialist în băuturi. Petric aici, dacă era Petric, era specialist. La mulți ani. Asta este sau cu băiatul. Cât? 18, nu, mă? 18. Bine ne-am întâlnit. Ești mic. Foarte bine m-am întâlnit. Uite, Ivane, Emi. Deci, să știți că ăsta este cotat ca cel mai bun vin la ora actuală din Republica Moldova. Și cred că și din România. Apropo de lupi, rețineți, e din crama aia, cum îi spune? Lupi, mă! Nu, nu, nu lupi. Nu, are altfel denumirea crama. Nu, la Gitana. La Gitana? La Gitana, da, de asta. La Gitana, asta e altă cramă. Deci ăsta este cel mai bine cotat vin la ora actuală. Îl găsiți în... Îl pui la vechiți și cândva 30 de ani. Mulți ani, Petru. Să rămână. Mulți ani. Ce faci, băi? Băi.